Lokal. Idol Lawrence, please come in. Agkidkiddaw ti tulong iti pamilya sa Lileng iti barangay Kamandingan iti syudad ti Batac. Ditoy ang nagbalin nga emosyonal ni Mrs. Perlita sa Lileng gapo iti kastoy ang nakapasamakan iti asawa na iti malemkalman. Muna iti daytoy ket na ipadamag ang napapatay iti asawa na ken maipagarup ang nakita dagiti otoridad iti may sa asako nga agdatapaw iti may sa adam iti nasa o lugar nga daan daytoy iti sugsugat iti nagduduma paset iti bagina kuna ni Mrs. sa Lileng anakurapay da ken kastapay nga lakay na napapatay ket agkalkalap laeng iti lames iti nadakama ta adam imbatad na nga awan apulos iti mausar para iti daytoy nga panakamansayag iti asawa na isu nga agkat katok isu na tinembalito ka na puspuso dagiti idols tayo kadagiti mga amang iti tulong ket agdiretso laeng nga agmessage iti 99.5 iFM Laoag Facebook page wenno agdiretso ditoy istasyon. Damag na adaw manipod iti barangay Kamandingan iti syudad ti Batac, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.